الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ये सूरत अनआम की आयात हैं 152 से 153. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. En'am suresi 152'den 155'e kadar. Tercümesi şöyle. De ki, gelin Rabbinizin size haram kıldıklarını size okuyup anlatayım mı? Yani ona hiçbir şeyi ortak koşmayın, ana babaya iyilik edin, yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Biz size de rızık veririz, onlara da. Kötülüklerin açığını da gizlisini de asla yaklaşmayın. Allah'ın öldürmesine yasakladığı canı haksız yere almayın.
किसी akıl edesiniz diye Allah size bunu sıkı sıkıya emir buyurdu. मगर हक के साथ Mükemmel olan yolun dışında तुम्हें सख्त ताकीद करता है yetişkinlik çağına gelene kadar yetimin veya öksüzün malına başka bir yolla yaklaşmayın. वो बहुत अच्छा हो Ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın. Biz hiçbir kimseyi gücünün ötesinde yükümlü tutmayız. और तो इंसाफ के साथ Bir söz söylediğinizde akrabanız dahi olsa adaletli olun. Allah'ın ahdini tamamlayın. Öğüt alasınız diye Allah bunu size sıkı sıkıya emir के buyurmaktadır. साथ किए गए अहद को पूरा करो İşte benim yolum budur. O जिसकी वो तुम्हें dost doğrudur. करता है Siz ona uyun. Farklı yollara uymayın. Yoksa onlar sizi onun yolundan ayırır. Takvasını benimseyin diye Allah bunu size sıkı sıkıya emir buyurmuştur. ये है वो जिसकी वो तुम्हें ताकीदी नसीहत करता है Bu En'am suresi 152. ayeti kerimeden 154. ayeti kerimeye kadar. Huzur son hutbemde belirttiğim gibi कि रमज़ान के महीने में Ramazan ayında कुरान करीम नाज़िल होने Kur'an-ı Kerim इस लिहाज से कुरान करीम nazil olmaya başlamıştı. महीने का Bu nedenle özel bir ilişki vardır Ramazan'la Kur'an-ı Kerim arasında. Bu ilişkiden istifade etmek ancak hangi durumda olacaktır? Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'in tilaveti ve üzerine का हिस्सा बनाने onun talimatları üzerinde düşünerek onları kendi hayatımızın bir parçası haline getirmeliyiz. Aksi halde Kur'an-ı Kerim'in indiriliş nedeni hiçbir zaman başarılamaz. मसीह मौद Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde कुरान का मकसद Kur'an-ı Kerim'in amacı जाना हालत से इंसान बना insanları इंसानी hayvan hayatından insan hayatına getirmekti. Onu çok medeni bir insan yapmaktı. Bütün şeriatın sınırları bunlar orada olduğunda yavaş yavaş o insanı Allah Teala'ya ait bir insan yapacaktır. Ve ondan sonra bu noktada hatırlanmalıdır. Kur'an-ı Kerim और अमली uygulama olarak चुनाचे ve में तकमील bilgi olarak da bunu takip etmemiz gerekir. İhtinas Sırat- el Müstakim'de Allahü Teala ilk bölümde जो नताइज belirtildiği gibi Sırat-ellezine enamte aleyhim, bunun sonucu olarak da hiç şüphesiz başarılacaktır. Aynen bir bitkinin ना करे ekildiği उसको फल फूल नहीं ekildiği zaman o büyümediği sürece bir çiçek veya meyve vermez. Aynen bunun gibi नताइज मौजूद नहीं है hidayet meselesi de bunun sonucu başarılamaz. Bu hidayet ölü gibi olup hiçbir büyüme ve yeşerme potansiyeli yoktur. O Kur'an-ı Kerim öyle bir hidayettir ki buna uyan kişi en yüce खुदा ताला से takvanın standardını ve karakterini edinir. Allah Teala ile yaşayan bir ilişki kurulur. पुरानी हिदायतों के Onun salih amelleri जाते हैं Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına göre aynen güzel bir ağaç gibi olur. Bunun örneği Kur'an-ı Kerim'de verilmiştir ve bu yeşerir ve çiçekler ve meyveler verir. पैदा होता है Orada özel bir tat yaratılır. उनका हक अदा कर Eğer Kur'an-ı Kerim'in haklarını yerine getirip doğru dürüst okunduğunda, अमल करने की तरफ तवज्जो dikkatler onun talimatlarına dikkat ettiğinde, ये एक नुमाया तब्दीली इंसान में पैदा हो जाती bunları günlük hayatında uyguladıklarında o kişinin hayatında çok güzel değişiklikler olacaktır. Orada ahlaki güzel değerler vardır. Kişi hayvan hayatından है पुरानी तालीम को अपने çıkarak लागू किया Kur'an'ın talimatlarını kendisine edinerek मुहज़्ज़ब o medeni bir insan olur ve Allah Teala'nın insanı, खुदा इंसान Allah Teala'nın adamı olarak Allah Teala ile ilişki kurar. Öyle Allah Teala'ya yakın bir kişi olur ki onun Allah Teala ile iyi ilişkileri, gerçek ilişkileri olur ve bunun örneğinde Allah Teala belirttiği gibi आता है şecere-i tayyiba der. Yani समा o ağacın kökleri son derece sağlam olarak çakılmış ve dalları yüceliklere
göklere kadar ulaşır. इसकी वजाहत Bunun açıklaması bir yerde Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu şu kelimelerle açıklamıştır. Şöyle der, burada Allah Teala bu noktayı açıklamıştır. O din, o inanç bir tohum gibidir. अमाल जो हैं Davranışlar वो आपाशी के बजाय हैं, यानी आपाशी की जगह हैं। su vermek gibidir. Davranışlar sanki o bitkinin sulanması gibidir. फरमाया कुरान शरीफ में किसान की Ve मिसाल है। işte bu bir çiftçinin örneğidir. O tohumu toprağa atar वैसे ही ये ईमान की ve अंग्रेजी है, bu वहाँ आपाशी है। dinin tohumunun ekilmesidir ve onun sulanması da insanın davranışlarıdır. जैसे कोई बात Unutmayınız ki din hiçbir hareket olmaksızın, ameller olmaksızın suyu olmayan veya kanalı olmayan bir bahçe gibidir ve o ekilen ağaçlar लगाया जाता है, अगर मालिक eğer उसकी आपाशी की तरफ sahibi ona dikkat etmezse, sulamasına vesaire buna dikkat etmezse ağaç kuruyacaktır. Aynen bu davranışlar وَالَّذِينَ جَهَادُوا فِينَا لَيَهْدِيَنَّهُمْ बल्कि इस राह में Yani siz हिदायत की जरूरत है। bunu çok kolay zannetmeyin. Çok çalışmanız gerekir. Başında da söylediğim gibi diyor huzur. तुम्हारा कुरान शरीफ जो है Kur'an-ı Kerim उस पर जो तुम्हें बनाना चाहता है वो उस वक्त बन सकते हो sizi yapmak istediği şeyi ancak दामाद दिए हैं। bütün bu dini sınırlar, şeriatın sınırları olduğunda bütün bu sınırları kendinize edinerek इसके लिए इंसान sistematik olarak bunu yapmanız gerekir. Bununla ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu kolay olmaz. Bunun için çok sıkı çalışmanız gerekir der. Böylece जैसा कि मैं पहले भी जिक्र कराया हूं, yine söylediğim gibi, daha önceden de belirttiğim gibi शरीफ का महीना Ramazan ayı कुरान करीम का इस महीने में öyle bir aydır ki Kur'an'ın vahyi indirilmiştir. Bu ayda Kur'an-ı Kerim'in bütün emirlerini kendimize edindiğimizde ancak o zaman bu ay bize fayda sağlayacaktır. Bizim davranışlarımızın bir parçası olacak ve hayatımızı bununla yoğurmamız gerekir. Bu yol için çok gayret sarf etmemiz gerekir ve kendimizi zorluğa sokarak bütün bu Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına uymaya çalışmalıyız. Ancak o zaman bizler Allah Teala ile ilişki kurabilir ve ondan sonra ancak करीम के नाजिल होने के मकसद को bizler समझने वाले हो सकते हैं। बस Kur'an-ı Kerim'in vahyinin gerçek anlamını anlarız. Bu Ramazan'da मुजाहिदात हैं। çok sıkı çalışmak gerekir. Birçok davranışlar vardır bunu yaptığımız. Yiyecekten kendimizi alırız, uzak tutarız ve bize izin verilen şeyleri yapmayız. समझने की तरफ Fakat o arada yine elimizden geldiği kadar Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını anlamaya çalışmalıyız. Bütün orada okuduğumuz talimatlar, bütün bu talimatlar uygulama olarak hayatımızın bir parçası haline gelmelidir ki böylece bizler आसमान से o yeşeren ağaçların dalları, onların göğe uzanan dalları olalım. Allah Teala ile ilişkisi olanlardan olalım. Ve o insanların, böyle olan insanların duaları işitilecektir Allah Teala tarafından. Ve ayrıca dinimizin, inancımızın köklerini de güçlendirerek davranışlarımız da göklere uzanan yeşil dallar gibi olmalı ve böylece dualarımız Allah Teala tarafından kabul edilecektir bu durumda. Bu okuduğum ayet-i kerimelerde bugün, bu ayet-i kerimelerde de Allah Teala dikkatlerimizi belli talimatlara çekmiştir. उन अहकामात में से Ve bunların dışında bazıları 2-3 ayet-i kerimede bazı talimatlardan bahsedilmiştir. Bunlar Allah Teala'ya yakınlığı ve हुकूकुल takva yolunu takip etmeyi ve o kişiyi रहनुमाई करने वाले हैं। Allah Teala'nın haklarına ve insanların haklarına bunlar döndürülmüştür. Bunu tercümesini okuduğum zaman bu talimatların ne olduğunu herkes anlar. तो बता देता हूँ। फरमाया कि सबसे Bunları hatırlatma olarak tekrar söyleyeyim. Unutmayınız ki hiçbir zaman Allah Teala'ya ortak koşmayın. वालदैन से Ondan sonra ikinci olarak
Anne ve babanıza çok iyi davranın. Bu çok gereklidir ve hiçbir zaman unutmayınız bunu. हराम है। Anne ve babanıza kötü muamele tamamen yasaklanmıştır. Üçüncüsü, अपनी औलाद को कत्ल ना करें। yiyecek azlığı, rızık azlığı dolayısıyla çocuklarınızı öldürmeyin. Nesillerinizi öldürmeyin. हर किस्म की बेहयाइयों से बचो। Bundan sonra करीब भी नहीं जाना। kötülüklerin açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Beşinci nokta, कत्ल ना करो। Allah'ın öldürmesine yasakladığı canı haksız yere almayın. Ancak bu sizin için Allah Teala tarafından haklı sayılmadıkça bu canı almayın. Hiçbir zaman सातवीं बात ये कि बलूगत को पहुंच जाओ। yetimlerin malına yaklaşmayın. Ancak onlar olgunluk çağına geldiklerinde bunların malları onlara verilmelidir ve hiçbir zaman bahane aramamanız gerekir. आठवीं बात ये 8. nokta, sizin ölçünüzde olsun, ticaretlerinizde daima adaletli olun ve dürüst olun. Hatta dahası da अदल से काम। daima adaletli olun. कोई अजीजदारी कोई कराबतदारी Hiçbir ilişki इंसाफ sizi adaletsizlikten alıkoymasın. 10. nokta, जो है verdiğiniz sözleri yerine getiriniz. और फिर ये Ve sonra her durumda मुस्तकीम पर daima kesin olarak sırat-ı müstakim doğru yolda kaim kılın. Bunlar hakim olan şeylerdir. Bunların detayları, चलकर bunları takip etmekle kişi तकवा की राहों पर चलने वाला कहला सकता है। kişiye ancak takva yolunda giden bir insan denilebilir. Kişi Allah Teala'ya yaklaşmaya çalışır. ये तो जो दिलाई है Öncelikle Allah Teala'nın burada zikrettiği konu daha ziyade talimat verilmiştir, emirdir bu. Hiçbir zaman bu sizden olmamalı ve tamamen yasaktır. Bu nedir? Bu herhangi bir kişi Allah Teala'ya ortak koşmamalıdır. उस हस्ती के साथ Bununla birlikte, bu varlıkla birlikte Allah Teala'ya ortak koşarsanız, पैदा करने वाला है। o sizin yaradanınızdır. Ona ortak koştuğunuzda मानी sizin zekanızı, fiziki gelişmenizi, kabiliyetlerinizi o size verir. मुहैया करने वाला Bütün bu nimetleri veren odur, Allah Teala'dır. कौन अकल Böyle olunca जो ऐसे aklı başında olan bir kişi खुदा böyle yüce Allah Teala'yı, मुहैया करने वाले खुदा का bütün nimetleri veren birisine, bir varlığa ortak koşabilir mi aklı başında olan? Fakat ne yazık ki insanlar bunu anlayamamaktadırlar ve ortak koşmaktadırlar Allah Teala'ya. जाकर Eğer bunların detaylarına giderseniz bu ऐसे अजीम Allah Teala'ya ortak koşmanın fikrini anlayamazlar. Allah Teala'ya ortak जमाने में हर koşmakta hayret edersiniz. Her zaman, her durumda हालत पैदा होती insanlar böyle bir durum içerisinde olup Allah Teala'ya ortak koşarlar. है। अम्बिया से Böyle olunca peygamberler öncelikle जब आते ही शिरक की तालीम के खिलाफ onlar gönderildiğinde Allah Teala'ya ortak koşmak aleyhinde konuşurlar ve dikkatleri Allah Teala ile ilişki kurmaya çekerler. Bu şirk öyle büyük bir günahtır ki Allah Teala ben bunları affetmeyeceğim der. Bununla ilgili olarak Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam तो जो दिलाते हैं जगह फरमाते हैं dikkatlerimizi çekerek her günah affedilmeye değer. Ama bunun yanında eğer herhangi bir जानना Tanrı Allah Teala'nın yanında kabul edilirse, Allah Teala ile beraber kabul edilirse bu hiçbir şekilde affedilmeyecektir. Allah Teala शिरक से ही मुराद burada şirk sadece sizin taşlara एक शिरक है veya heykellere tapmanız değildir. İbadet imkanlara tapmaktır. Dünyevi imkanlar फायदा इंसान उठाता farklı farklı yerlerde dünyada fayda sağladığınız şeylere onlara daha fazla dikkat ederseniz bu öyle bir şey olup şirk olup ve Allah Teala'ya ortak koşmaktır. Bunun bu günahın örneği hoka gibidir. है उसको छोड़ देने से कोई तकलीफ Eğer onu bırakırsanız और मुश्किल o बात zaman नहीं आती। hiç de zorluk olmayacaktır ve bunu hissetmeyeceksiniz. Fakat Allah Teala'ya ortak koşmak bir uyuşturucu gibidir.
onu bir tarafa bırakmak insanlar için çok zordur. हमें तवज्जो दिलाती है एक जगह Ve ondan sonra dikkatlerimizi yine çekerek daha detaylara girmiş ve 3 türlü şirk vardır der. Bunlardan birincisi genel olarak putlara tapmaktır. Ağaçlara vesaireye tapmak. Bu ağaçlara da tapılır. मोटी किस्म का शिरक Bu çok genel olarak yapılan şirktir. Diğer şirkler से ज़्यादा भरोसा किया जाए imkanlara çok fazla dayanmaktır. Eğer bu orada olmazsa ben tahrip olurum, yok olurum diye düşünür. Bu da şirktir. Üçüncü tür şirk Allah Teala ile mukayese edildiğinde kendinizi sanki मैं भी कुछ कर सकता हूँ ben de bir şey yaparım diye düşünmeniz. Bu nedenle Allah Teala siz kendi kendinize bir şey yapamazsınız der. Bir mümin herhangi bir şey yapmadan önce daima inşallah demelidir. İnşallah Allah Teala dilerse. इस रोशनी Ve के ज़माने में कोई गिरफ्तार नहीं है temel şirkte या ağaçlara, taşlara tapması bu bir genel olarak günah değildir. Fakat fiziki gelişmede Allah Teala'ya ortak koşmak ve imkanlara dayanmak, insanlara dayanmak öylesine yaygındır ve gittikçe daha da yayılmaktadır. Bu imkanlarda असबाब में जैसा कि मैंने कहा söylediğim gibi insanlara güvenmekte, zenginliğe, imkanlara dayanmak, güvenmek, अपने kaynaklara güvenmek vardır. Nerede çalışıyorsanız मालिकों पर इंसार है oradaki काम कर रहे होते हैं अफसरों की अपने patrona güvenmek veya ये हालत हो जाए kendilerini आप पर या किसी ज़ात पर ज़रूर से ज़्यादा övmekte meşguldürler. Birçok kereler bu gibi şeylere güvenildiğinde o kişi esas olarak हज़रत मसीह yaratılışının amacını unutmuş demektir. Hz. Mesih Sallallahu Vesselam तो वो मबूद हो जाता है kendinizi bir şey olduğunuzu bilerek aynen bir tanrı gibi o olmaksızın yaşayamam diye düşündüğünüzde o şeyi Allah Teala ile karşılaştırır ve ona ibadet edilmiş sayılacaktır ve onunla olan ilişkisi de ona ibadet edilecektir, sayılacaktır. अल्लाह ताला İbadete layık olan ise ancak Allah Teala'dır. जिन्ना वाले इंसान Allah Teala ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım der. और इबादत क्या है हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु İbadet nedir? Hz. Mesih Sallallahu Vesselam bu konuyla ilgili olarak यानी ey insanlar sizi yaratan Allah Teala'ya ibadet edin. यानी उसको अपने कामों यानी का साथ समझो Siz onu हमारे काम हैं bütün bunları yapandır ve bütün her şeyi yaratan odur. कि इंतहा Onları देने वाला कामयाबी देने वाला सिर्फ mükemmel hale getiren, onları yüceliğe çıkartan, onlara başarı veren ancak Allah Teala'dır. Ancak Allah Teala'ya güvenin ve tamamen ona güvenin. Ve ondan sonra Mesih Sallallahu Vesselam ey insanlar खुदा की परस्तिश करो o Allah'a, sizi yaratan Allah'a ibadet edin. O ibadete layıktır. O sizi yaratmıştır ve o इसी से देख yaşayandır. बाकी Bütün o Allah Teala ile ilişkinizi kurun. उन्हें खत्म हो Diğer ibadet ettikleriniz bir gün bitecektir. ताला की है इसलिए Her zaman hayatta kalacak olan Allah Teala'dır ve bütün ilişkilerinizi onunla kurun. Bu dürüstlüktür. Bununla Allah Teala ile özel ilişkileriniz olmalıdır. एक समझा जाए और जो शख्स Karşılaştırılacak olursa diğer şeylerin hiçbir önemi yoktur. Anne ve baba ilişkileriniz veya başka bir kişilerle olan ilişkileri de düşünürse bu da bir nevi şirk demektir. उसके आगे O sadece şirk değil, प्यार मोहब्बत भी Hinduların yaptığı gibi putlara tapmak değil, onlara çok dikkat etmek bir nevi şirke girer. परस्तिश करो Ey insanlar, o Allah'a, sizi yaratan Allah'a ve sizin atalarınızı yaratana Allah Teala'ya ibadet edin. Siz o Allah Teala'dan korkun. Bu yeryüzünü sizin için dinlenmek, göğü ise sizi koruma için yaratmıştır ve size her türlü yiyecekler, rızıklar yaratmıştır. तरह के रिस्क तुम्हारे Ve o फलों में से पैदा किए सो तुम दीदा व दानिस्ता meyvelerden size rızıklar yaratmıştır. Bilerek hiçbir şekilde sizin rızkınız için yaratılanları da ortak koşmayın. की हकीकत बयान फरमाते हुए İbadetin gerçeği nedir? पैदाइश की
Gerçek भाई यही इबादत है। amacı ibadetin Allah Teala'ya ibadet जैसा कि insanoğlunun yaratılışının amacıdır. Daha önce de belirttiğimiz gibi उसको कहते हैं कि इंसान gerçekten ibadetin amacı को दूर करके o kişideki bütün pislik, bütün çarpıklık, जमीन को साफ kalbinin toprağı öylesine tertemiz olmalıdır ki aynen çiftçinin toprağı जैसे सुरमा को बारीक करके temizleyip arındırdığı gibi, Arapların dediği gibi göze konulan ilacın nasıl mikropları giderdiği gibi कि गोया रूह ही hiçbir taş, hiçbir चाचे अगर şey kalmamalıdır. Bunlar tamamen düzeltilmelidir. Eğer bu seviye और अगर जमीन की जाए başarıldığında ayna gibi siz kendi yüzünüzü görürsünüz. Bu toprakta olduğunda birçok meyveler, çiçekler verilecektir bu topraktan. Allah Teala'ya ibadet eden kişinde hiçbir çarpıklık, खुदा नजर आएगा। kalbinde hiçbir kötülük, pislik kalmayacaktır ve orada Allah Teala'yı görecektir. Yine Allah Teala'nın sevgisinin ağacı yaratacaktır. Eğer kalpler temiz ise o zaman her şeyi Allah Teala'nın için yaptığınızda, Allah Teala'yı her şey olarak kabul edinde, onun rızası için yaptığınızda Allah Teala'nın yüzünü göreceksiniz. Ve ondan sonra नशोनुमा पाएंगे और वो Allah Teala'nın sevgi ağaçlarının büyüdüğünü göreceksiniz ve onun tatlı meyvelerini de göreceksiniz. दायम उनके मिस्ताक Orada o ebediyen meyve veren ağaçlar olacaktır. Allah Teala yine farklı yerlerde belirtildiği gibi Allah Teala'nın önünde siz tamamen bütünüyle Allah Teala'ya boyun eğdikten sonra onun ona olan itaatinizde tamamen onun önünde tevazuyla eğildiğinizde ancak o durumda kişi ذاتی ताल्लुक और मोहब्बत kişisel ilişkisi olduğunda Allah Teala'yla herhangi bir sevgi, kişisel sevgi olmaksızın bunlar mümkün değildir. Sevgi tek taraflı olması demek değildir. Her iki tarafın sevgisi de kişi sevdiğinde o Allah Teala'dan kişiye, kişiden Allah Teala'ya olduğunda bu sevgi ancak aynen nasıl bir gök gürlemesi veya yıldırımın bir kişinin üzerine düşmesiyle यानी o इंसान पर गिरती है yanar kül olur ve bütün जल जाता है इंसान खाक हो जाता küle dönüştüğünde है। इस तरह ये मोहब्बत जो है ऐसी मोहब्बत होनी aynen bunun gibi o kişinin sevgisi होनी चाहिए। रमजान का महीने की भी एक o sıcaklıkta, o ateş içinde olmalıdır ve कि जो onun sevgisi öylesine yoğun olmalıdır ki bütün zayıflıklar ve kötü ameller, kötülükler, सबको kötü alışkanlıklar tamamen yanıp yok olmalıdır. रूहानियत का कब्जा हो जाए, Kişinin tamamı tamamen bu maneviyat जिसके लिए ile रमजान के महीने में हम hakim olunmalı. İşte insanoğlu bu odur ve bu ayda insanın durumu böyle olmalıdır. Allah Teala'ya ibadetin standardı vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in bize bildirdiği gibi bu standartlar başarıldığında सब मोहब्बतों पर गालिब Allah Teala'nın sevgisi hakim olduğunda, her türlü sevginin üzerine çıktığında her türlü şirkten kişi arındırılmış olacaktır. Allah Teala bu Ramazan ayında böyle ibadetler yapalım ki Allah Teala'nın sevgisi bizde yaratılsın ve böylece orada kalsın. Allah Teala'nın başka verdiği bir talimatta anne ve babanıza iyilik yapınız. Bu emir doğal bir emirdir. Bu insanoğlunun hayatının bir parçasıdır. Allah Teala'ya ibadet ettikten sonra bu hayatta anneler ve babalar da onların eğitimlerine, onların ihtiyaçlarına bakarlar, onları büyütürler. अपने Evet, fakir anne ve babalar kendi çevrelerinde ellerinden geldiği kadar çocuklarını yetiştirmeye ve doğru olarak onları beslemeyi için birçok fedakarlıklarda bulunanlar genel olarak bunu yaparlar ve Allah Teala onlara daima iyilikte bulunun der. Allah Teala इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि एहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल्लहुमा उफ़िन वला तनहरहुमा वकुल्लहुमा कौलन करीमा। यानी तुम्हारे रब ने
ये ताकीदी हुक्म दिया है Allah Teala इसके सिवा किसी özellikle talimat vererek Allah Teala'dan başkasına ibadet etmeyin der. वकुल्लहुमा कौलन करीमा yani तुम्हारे रब ने ये Ve kullahuma kavlan kerima, Allah Teala talimat ederek Allah Teala'dan başkasına ibadet etmeyin ve ondan sonra anne ve babanıza iyi muamele ediniz. जिंदगी में बुढ़ापा आ जाए Bir kişi veya her ikisi de yaşlılık çağında yanınızda yaşlılık çağına gelirlerse hiçbir zaman onları azarlamayın ve hiç hoşnutsuzluğunuzu belirtmeyin. Daima onlarla yumuşaklıkla konuşunuz. Bazen şikayetler gelir diyoruzdur. जाहिल बच्चों के Bazı cahil çocuklar से नहीं बल्कि bu annenin çocukları değildir. Bazen çocuklar çok medeni çocuklardır fakat şikayetler bulunmaktadır. Çocuklar sorumluluklarına dikkat etmezler ve adaletsizlik yaparlar. Bazı kız kardeşler yazarlar erkek kardeşleriyle ilgili olarak खासतौर पर kendi anne ve babalarına el kaldırırlar. Özellikle जब onlar saygısızlık gösterirler anne babalarına. जायदाद का मामला Özellikle miras meselelerinde saygısızlık yaparlar. Anne ve babaların hayatı esnasında çocukların dikkatleri अपने बच्चों को जगह दे mirasa döner. Anne ve babalar onlara, çocuklarına miras verdiklerinde onlar daha fazla जायदाद के मालिक होते हैं kötülüklerle karşılaşırlar. उनको देने Bu anne babalar o mirasın sahibidirler. Bunların örnekleri vardır aramızda diyoruzdur. वालिदैन दरबदर हो जाते हैं Anne ve babalar hatta evlerinden bile atılırlar. यहाँ भी Burada, bu ülkede, İngiltere'de de के नाम पर वो özgürlük adına bazı çocuklar, olgunluk çağına gelenler, onlar saygısızlık yaparlar, kabalık yaparlar. Bunlarda daha da ileriye giderler. Bu talimat, anne ve babanıza saygı gösterin talimatı, özellikle belli çağa geldikten sonra bu ülkede çocuklar özgürdür. ये आज़ादी Bu özgürlük çocuklara burada, bu ülkelerde का ख्याल नहीं रखती hiçbir şekilde anne ve babaya, या माँ बाप की इज्जत büyüklerin statüsüne saygı göstermezler ve onlar hiçbir şekilde anne ve babanın onuruna göz kulak olmazlar. Bu eğitim değil, bilakis bilgisizliktir, cahilliktir. İslamiyet'in güzel talimatlarında anne ve babaya göz kulak olun, onlara iyi muamele edin, bütün saygı ve sevgiyle onlara muamele edin. Anne ve babanızın iyiliğini hiçbir zaman ödeyemezsiniz. मतलब ये है Bu onlara nezaket göstererek bunu ödeyiniz. Bu en güzel bir yoldur. Aksi halde फरमाया anne ve babanın iyiliğini gerçek olarak geriye ödeyemezsiniz. Bu nimetleri, bu amaçla ने क्या çocuklara çok güzel bir talimat verilmiştir. Allah-u Teala ये भी दुआ करो anne ve babanız için daima Rabbi hamhuma kema rabbayani sagira diye dua edin. Ey Allah'ım onlara rahmet edin. मेरे बचपन में मुझ पर Onlar küçükken beni büyüttüler हुए परवरिश की थी ve yetiştirdiler, bana baktılar. Bu yüce ahlaki değerler olup İslamiyet'in, अपने वालिदैन से उसने सलूक के बारे में सिखाता İslam'ın bizlere öğrettiği talimatlardır anne ve babaya saygıyla ilgili olarak. Bu en yüce ahlaki değerler olup bulunması gereken, Müslüman ailede bulunması gerekir ve Müslümanların da böyle yapması gerekir. Sadece anne ve babaların hayatında değil, onların vefatından sonra bile दुआ है onların makamlarının जो yükselmesi için yapılır. Onların hayatında ne eksiklikler varsa bizim tarafımızda, दुआ के जरिए से onu Allah-u Teala अपनी खास रहमत रखे bu eksikliği bizim adımıza gidermesi için yapmalıyız dua. İkinci olarak rahmet ilişkisi devamlı olarak gelecek hayatta da devam etmelidir ve Allah-u Teala onların makamlarını gittikçe arttırsın ve onlara rahmet eylesin. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem खुदा ने ये चाहा है Allah-u Teala दूसरे की बंदगी ना करो hiç वालिदैन से एहसान bir kişiye ibadet etmeyin ve anne ve babanıza iyi davranın der. Onun için ilk önce Allah-u Teala'ya ibadetten sonra anne ve babaya son derece saygılı olalım. Bu öyle bir rububiyettir ki
Çocuk son derece çaresiz olduğu bir dönemde anne çocuğa bakar ve baba da onun ihtiyaçlarını yerine getirmekle sorumludur. Allah Teala lütfundan dolayı और iki अपनी kişiyi मोहब्बत के अनवार से çocuklara bakmak için yaratmıştır. मोहब्बत का उनमें डाल दिया है। Ve मगर bu याद ilahi rahmeti onların kalplerine indirmiştir. Bu nedenle और खुदा ताला की मोहब्बत anne ve babanın rahmeti gelip geçicidir ama Allah Teala'nın rahmeti sonsuzdur. Bu farklılık iyice anlaşılmalıdır. स्टाइल का ना हो, Bu rahmet खा दोस्त anne ve babaların kalplerine konulmuş olmasaydı bu kişi ister कर सकता। anne baba veya patron olsun, kim olursa olsun hiç kimse sevmezdi. Allah Teala'nın rububiyetinin sırrıdır. Anne ve babalara da bu çeşit rububiyet verilmiş ve onlar için sıkıntıya girmişler. Hatta hayatlarını bile ortaya koymaya hazır olurlar. तकुल्लाहुमा उफ़्फ़िन فَلَا تَكُمْ مَعْهُ اُفٍ وَلَا تَنْهَرْمَا وَكُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. यानी Bunun anlamı को बेदारी anne ve babayla ilgili olarak herhangi bir kötü söz kullanma. इस आयत के Onların तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि önünde kendinizi büyük zannetmeyin. Esas olarak bak bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak bütün insanlarla ve bütün ümmetle ilgilidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap edilmesine rağmen bütün insanlara burada hitap edilmiştir. Çünkü anne ve babası, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in anne babası çok küçük bir çocukken vefat etmişti. इस आयत से एक Bazı insanlar buna itiraz etmişlerdi fakat हज़रत aklı olan kişi bunu daha iyi anlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap edildiğinde, anne babana saygı göster denildiğinde sizin konuşmanızda olsun daima onların yüce makamını göz önünde tutun. Başka insanlar böyle olunca anne babalarına ne kadar saygı göstermesi gerekir? Bu başka bir ayet-i kerimenin de belirttiği gibi Allah Teala sadece Allah Teala'ya ibadet etmenizi ve anne babanıza ihsanda bulunmanızı ister. Buradaki şirkle ilgili olarak bu ayet-i kerime bu taptığınız şeyler hiçbir şey değildir. Onların size hiçbir iyiliği yoktur. Onlar sizi yaratmadı. मुतकफ़िल नहीं थे। Onlar hiçbir zaman çocukken onlar size bakmadılar, sizi büyütmediler. Eğer Allah Teala kendisiyle birlikte başka birisine ibadet etmenizi emir etmiş olsaydı anne ve babanıza ibadet edin derdi. Çünkü onlar sizin metaforik olarak, benzetme olarak sizi büyütünlerdir. Büyütüp yetiştirenlerdir. Her insan, her hayvan kendi çocuklarını küçükken yetiştirip büyütürler. Burada bir rububiyet vardır Allah Teala'dan sonra. Bu onlara Allah Teala tarafından verilmiştir. Bu arzu, çocukların büyütme arzusu, sevgi, onlara yetiştirmek, onları sevmek Allah Teala tarafından onlara verilmiştir bu duygu. Bu makam anne babaların makamı olup daima onları gözlerimizin önünde tutmalıyız. Bir hadiste belirtildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi bir kişi şu kişi aşağılansın, bu kişi aşağılansın diye 3 kere tekrar etmişti. Bir kişi çok मैंने पूछा talihsiz ve aşağılanmaya layıktı. Sahabeler sordular, ey Allah'ın Resulü bu kişi kimdir? Anne ve babasını kendi hayatında görerek onlara hizmet etmemiş ve böylece cennete girememiş olanlardır demişti. इन आयत में Bu ayet-i kerimede bundan sonraki talimat min imlak ve la taktuluku evladukum bin imlak, कि रिस्क की तंगी की वजह से अपनी औलाद yiyeceklerin eksikliği dolayısıyla çocuklarınızı öldürmeyin. Bunun birçok anlamı vardır diyoruz. एक और खूबसूरती भी वादे Bu da Allah Teala'nın talimatlarının güzelliğidir. İlk önce çocuklara talimat verilmiştir. Siz ilk önce anne ve babanıza hizmet edin, onlara yumuşak olun, dikkat edin, onlara üf bile demeyin veya herhangi bir saygısızlık kelimesi kullanmayın der. Ondan sonra Allah Teala बुरी भी लगे hatta तब भी तुम bir şey hoşlanmasanız bile के मुकाबले पर yine bile से रहम ona cevap olarak daima rahmet gösterin ve itaat edin. Anne ve babalara da sizler çocuklarınıza en iyi şekilde mümkün olduğu şekilde bakmaya çalışın. Bunu hiç kimse sizi alıkoyamaz. Fakirlik sizi bundan alıkoymasın. Anne ve babanın sorumluluğu çocukların eğitimi, onlara bakılması, eğitimleri manevi ve
maddi olarak ölü gibi olmamalıdır. Onların sağlıklarına bakmamakla öldürmeyin onları. Bazı insanlar çok cimridirler ve onlara, çocuklarına para harcamazlar. Allah Teala rububiyet duygusu verdiklerinde anne ve babaya, anne ve babaların çocuklara bakıp onları büyütmesi sorumluluğudur ve çocukları toplumun bir parçası haline getirmek onların görevidir. Eğer bu yapılmadığı takdirde o zaman bu çocukları öldürmekten başka bir şey değildir. Hiçbir aklı başında olan bir kişi, hikmetli olan bir kişi görünüşte çocuklarını hiçbir zaman öldürmezler, ancak hatta bu manyak olanlar ve tamamen Allah-u Teala'yı unutanlar kendi bencil arzularına göre bunları öldürürler. Burada bazen örneği vardır. Bazen gazetelerde de belirtir. Bazı insanlar başka insanların yardımıyla kendi çocuklarını öldürürler. Veya başka örnekler vardır fakir ülkelerde. Orada anne veya baba çocuklarıyla beraber onları ateşe koyarlar oradaki durumdan dolayı. Bu fakirliğin durumudur. Fakat genel olarak durum böyle değildir. Söylediğim gibi diyoruzdur. Birçok anlamları bulunmaktadır. Çocukların öldürülmesiyle ilgili olarak farklı farklı anlamlar mevcuttur. Bunlardan bir tanesi, eğer sizler çocuğunuzun eğitimine dikkat etmiyor ve eğitimlerini yapmıyorsanız onları öldürmek demektir. Bazı insanlar kendi işleriyle meşgul olmasından dolayı çocuklarıyla meşgul olmazlar ve onları unuturlar. Bunun sonucu olarak çocuklar ahlaktan uzak olurlar ve cemaatte şikayetler olur. Anne ve baba dışarıda meşguldür, evde değillerdir çocuklarının eğitimleri için. Onlar hiçbir zaman çocuklarına dikkat etmezler ve çocuklar tahribata uğrarlar. Özellikle çocuklar 10 yaşından sonra olgunluk çağına geldiklerinde onların anne ve babalarının arkadaşlarlığına ihtiyaç vardır. Ben bunlara dikkatlerinizi çekiyorum. Dışarıdaki toplumda esas olarak oradaki ahlaki değerler çocuklarınızı öldürmektir. Oradan kötü şeyler öğrenecektir. Çocuk bunun için belki bir açıklaması yapabilir. Biz çocuklarımız için her şeyi yapıyoruz, biz her şeyi onlara veriyoruz derler. Bu esas itibariyle çocukların terbiyesini bozmaktadırlar ve arkada bıraktıkları mala, mülkü çocuklar bakıp iyice ellerinde tutacaklar mıdır, tutmayacak mıdır bilinmez. O malları o çocuklar yiyecek ve çocuklar da gidecektir. Başka bir durumda Batı ülkelerinde bu yayılmakta ve bizim cemaatimizde de bu bulunmaktadır. Anneler de dışarıya çalışmaya giderler ve çocuklarının eğitimine dikkat etmezler. Çocuklar orada burada dolaşırlar ve genel olarak iş yaparlar anneler ve çocuklar okuldan geldiklerinde hiç kimse yoktur evde onlara bakacak, göz kulak olacak. Annelerin bahanesi ailenin masrafına biz katkıda bulunuyoruz derler. Öyle anneler vardır ki sadece kendi kişisel masrafları için çalışırlar ve ondan sonra işten yorgun olarak geldiklerinde çocuklarına dikkat etmezler. Çocuklar için bazen dikkatsizlikten dolayı, aşağılık kompleksinden dolayı çocuklarda bozulmuş ve o çocuklar elden çıkmıştır. Hiç şüphesiz böyle kadınlar, böyle hanımlar ve anneler bulunmaktadır. Bunlarla ilgili olarak ben bilgi almaktayım diyoruzdur. Onların kocaları hiçbir şey yapmaz, evde oturmaktadırlar. Bu tembelliklerinden dolayı onlar evlerde oturur ve hanımlar da çalışmak zorunda kalırlar. Bu insanların Allah-u Teala'dan korkması gerekir. Kendi davranışlarından dolayı kendi çocuklarını öldürmemelidir. Koca hanımlarına bakmazsa bu da bir öldürmektir. Çocukların öldürülmesidir. Hazreti Müslim Mahmud radıyallahu anh bunun örneğini çok güzel olarak ortaya koymuştur.
hamilelik boyunca eğer annenin yiyeceğine dikkat edilmezse o zaman doğacak olan çocuklar zayıf ve hastalıklı doğacaktır. Ve bu da çocukların öldürülmesi demektir der. Ondan sonra bu da bu ifadenin anlamıdır. फैमिली प्लानिंग करना ये बच्चों Fakirlikten dolayı, aile planlamasından dolayı çocukların doğmasına mani olmak doğru değildir. Çünkü annenin डॉक्टर sağlığından dolayı doğumu durdurabilirsiniz veya çocuğun bazen durumunda, sağlık durumunda anne ve babalar uyarılır ve çocuğun kürtaj edilmesini isterler. Annenin sağlığı buna müsait değildir derler. Buna izin verilir. कराना उसूल उसमें Bu sadece kürtaja अल्लाह ताला fakirlikten dolayı değil, sıhhatten dolayı izin verilir. Allah-u Teala bizler size de ve çocuklara da rızık veririz der. Allah-u Teala başka bir yerde काना खितन कबीरा कि ये कत्ल bu çocukların öldürülmesi çok büyük bir günahtır der. मुसलमान जो हैं Gerçek bir mümin, gerçek Müslüman gerçekten çok katı inancı olanların hiçbir şekilde böyle davranmaları mümkün değildir. Sadece बस हमें büyük günahlar kategorisinde değil, küçük günahları bile işlemezler. Onun için özellikle bu noktaya dikkat etmeliyiz. अपने बच्चों की Bu insanlar खास तवज्जो özellikle दें kendi çocuklarının eğitimlerine dikkat etmeli, onlara zaman vermeli, onların eğitimlerini yapmalı, evlerinde, ailelerinde öyle atmosfer yaratmalıdırlar. İyi eğitim verilmelidir ve cemaatin bir parçası olarak, toplumun bir parçası olarak ülkenin ilerlemesinde yardımcı olmalıdırlar. Onların çok iyi eğitimleri ve yetiştirilmeli anne ve babanın sorumluluğundadır. के बजाय Anne ve babalar kendi öncülüklerine ön planda tutacaklarına, çocuklarının talim ve terbiyelerine dikkat etmelidir. कि ये बच्चों की तरफ Anne ve babalar औरतों का है bu terbiyetin sorumluluğu sadece annenin görevidir veya bu sorumluluk sadece babanındır diyemez. इनकी परवरिश में माँ बाप Hangi çocuklar iyi olan çocuklar anne ve babanın paylarında kendi rollerini oynadığı anne ve babaların çocukları iyidir. Bu ülkelerde çok sayıda boşanmalar vardır ve tek anne veya tek baba çocukları büyütürler. Okula gittiklerinde स्कूलों के इर्द गिर्द के माहौल orada okul idarecileri ve polis de bu konuda çok rahatsız olurlar ve suçlu insanlar da में जराइम पेशा लोगों में ऐसे इस किस्म के बच्चे ही शामिल होते हैं bu çeşit çocukların büyüyerek suçlu haline gelmelerinden kaynaklanır. Çünkü anne ve babanın dikkatini almamış çocuklardır. मैं ये काबिल फिक्र बात भी Ben ayrıca bir şeyden daha कि हमारे यहाँ भी bahsetmek istiyorum. Bu çok üzüntü vericidir diyoruzdur. बढ़ रहा है इसलिए Bizim durumumuzda बर्बाद हो रहे हैं boşanma sayıları da artmaktadır ve böyle çocuklar bundan etkilenmektedir. Bazıları daha başından itibaren, bazen de çocukların doğumundan sonra ayrılmaktadırlar. Anne ve babanın her ikisi de अल्लाह ताला kendi bencil davranışlarını feda etmeleri ve çocuklarını düşünmeleri gerekir. Allah-u Teala bütün Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını uygulamayı bizlere nasip etsin. Birkaç nokta daha kaldı. Gelecek hafta bunlara devam edeceğiz inşallah. Esselamu Aleyküm. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر